Ber apwoyo matek Rwoti. Ngec dong wapoko ka maleng Acholi ITV ni gure me pong dwong tye ka bino pa tongo nindo abongwen me dwe me 12. Alego ni imi kong tara mo i kom lok kom gure me pong dwongo. Kakare. Ber. Atamo man ni tye calo kwena. Bot Acholi ko weng ma gilobo ca okene channel eni ni ka gure me pongo dwong obedo ka timme i cere mapat pat ma i lobo Acholi kany dok cwak tye iye pacen miya acel ka ngat ma dong inen pe cwako gure eni ni Nongo ngat ma ati ki leb ni myero kilwong ni ngat ma tye lajok. Eh, an pol kare aparo jo ma pe cwako yub eni apara. Eh, ento ah, nino mo Acholi tye ki caro lokgi eh, ni ibiramo bongo ki toyo. Eh? Ee, ye wek awac ni, gure me pongo dwongo wan macalo rwodi wajolo ki cingwa pa ngat a dong en kwero, nongo kwero pi politike mo, ngat a kwero nongo kwero ki ajenda ne ma dong pe konyo Acholi. Ento Acholi weng angeyo ni gin tye ki cwak ni gure me pongo dwongo eni-ni tye ka ribo Acholi weng. An bene cwinya obedo yom. Dul eni-ni gin pe poko rwodi. Angeyo lok gire tye i kin rwodi. An ki kakany, ye wek acwal kwena weng bot rwodi ma gin tye i lobo Acholi kany ni nino abongwen an atye ka jolowu paco kany i yub me roco paco nyo gure me pongo dwongo ma wabedo ki nino abongwen me dwe me 12. Obibedo i Patongo kikome i Town Council. Dong pe koyo in ma itye won kom me kaka ma iromo o kaka mo keken. Itye ca okene latic pa Rubanga. Itye i tic pa miri mo keken kwa itye i telo wi bye. Atamo ni man ni en aye binyuto ni lutinowa kare giribbe. Amito neno ni MPs weng gitye. Ka MP ma bibedo peke wabiketo question mark i wiye. Ka bibedo peke bene labongo agenda, agenda mo nyo kwena mo, ci wabilamme poto kwir pi yer ma tye ka bino. Eh, ci wamito ni olu pe nyut kome keken, nyut naka makato ni MPs me ma tye i agago kany ma giribbe ki MPs mukene, nyut kero ni wek ka rwodi gibino, lwak gibino, nongo paco tye maber. Lutela kaka i rwom mapat pat ducu wabiribbe, watye ka ribbe me neno ni wajolo dano, yub tye ka wot i rwom ma lamal tutwal. Ci wabijolo dano ducu ni obin wek olo wanenu jami mapol makatone wek Wan macalo Acholi diki man wabed ki ajendawa ni i nge mwaka aparabic nyo pyeraryo watamo ni mono paco pa Acholi ki Acholi ma tye i lobo Acholi kany-ni gubed nining nyo gunen nining? Pien kombeddi wape ki ajenda, dano pud tiyo ata labany bany. Wan macalo rwedi mukene pud ki gum marac eni nongo ni watye ka ket kany kuca ki gin ma dong pe konyo Acholi. Ento gure eni-ni omyero kuribwa. Wek wakatti, pien man i telle pa wan lok me ker kwaro pe kemo Acholi ducu. Man kemo kom wat rwodi aye, ento gure eni-ni kemo Acholi. Kadi ka wan otelle ma pe waribbe ki dog, wuye wek waribbe pi Acholi. Wajalle bene pi Acholi. Ci en ki lok eni-ni, an acwalo marra weng bot dano ducu ma gin tye ka nenowa, kun nongo awaco ni watye ka jolowu ki nino abongwen. Me dwe me 12 i Patongo kany ma yub obibedo ma mwonya twatwal, bin wek inen wit dek mapatpat. En ma kiwaco ni wit cam polle nonge i agago makatone i cwiny agago ma tye i Patongo kany-nyi, bin inen tekwaro, bin inen tuko mapatpat. Ki nino enunu bene ibineno tuko acel ma orwenyo twatwal ento wakelo woko ka maleng ma wabinyuto atir i nino enunu. En aye tuko ma kilwongo ni obet. Jo mukene gingeyo, ento diki maca dong ibineno tuko bet ki wangi kit ma kituko kwede. Ki tuko mukene calo puragi, tuko pura. Jo mukene in pura do, pura kela gwa deko, pura do, pura kela gwa deko, pura wang ceng odonyo. Tuko nu weng in ibibino ineno ci iwaco ni bedo Acholi kare mit tutwal. Ber. Ci an apwoyo matek tutwal. Ber, angeyo ni pud wabibedo ka mino update mo keken Kakare. ma rwatte en ki gure me pong dwongo ni. Apwoyo matek Rwot. Kakare apwoyo En tutwal. eno. Ber ber.